လာပါရှင် Glory English Language Academy ကနေပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်အခုဗီဒီယိုလေးမှာ countries and nationalities နိုင်ငံနဲ့လူမျိုးတွေ vocab အကြောင်းကိုလေ့လာကြည့်ရအောင် Let's have a look at the exercise. A. Complete the table with the nationalities. ဇယားခွက်ထဲမှာ country တွေပေးထားတယ်သူ့ရဲ့လူမျိုးတွေကို recording နားထောင်ပြီးတော့ teacher တွေနဲ့အတူဖြည့်ကြည့်ရအောင် Unit 1, Recording 3. Poland, Polish, Spain, Spanish, Turkey, Turkish, the UK, British, Italy, Italian, Argentina, Argentinian, Russia, Russian, the USA, American, China, Chinese, Japan, Japanese. country ကနေ nationality ကိုပြောင်းတဲ့အခါရေပွေရအဖြစ် suffix နောက်ဆက်3မျိုးနဲ့ပေါင်းတာကိုတွေ့ရတယ် first column country ရဲ့နိုင်ငံတွေမှာဆို ISH second column မှာဆို IAN AN third column မှာဆို ESE let's move on to another exercise B word stress listen and underline the stress syllable recording နားထောင်မယ်ပြီးတော့ stress syllable ကို underline လေးလုပ်ကြည့်မယ် Unit 1, Recording 3. Poland, Polish, Spain, Spanish, Turkey, Turkish, the UK, British, Italy, Italian, Argentina, Argentinian, Russia, Russian, the USA, American, China, Chinese, Japan, Japanese. ဒီဗီဒီယို lesson လေးကိုလေ့လာပြီးတော့ countries and nationalities ကို pronunciation မှန်မှန်နဲ့ပြောတတ်လိမ့်မယ်လို့ယုံကြည်ပါတယ် This is the end of the lesson. See you in next video. Bye bye.